faithful soldier. The army is filled with traitors. Then I will take him to the headquarters myself. You want to help? You want to help? Zitata izindina penya taona nikamula likulu loti palibe muntu anakonza kuliwelenga ochokera mwamitu tundi manenedwe akuimilira kumpando wachifumu ndi pamasaka mwana wankosa atavala zovala zoyela ndi makwata ndipo afula ndi mawu akulu nanena chipulumutso kwa Mulungu watu wakukhala pa mpando wa chifumu ndi kwa mwana wankosa. Mwana wankosa.